Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero pa 29 December chaka cha 2025. Mawu athu oyamba akuchokera pa 1 Yohane mutu wa 2 kuyambira verse ya 3 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Praise Owen wa utumiki wa ana kuchokera ku Holy Rosary Likuni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wathu wabwino ukuchokera pa Luka mutu wa 2 verse ya 22 kulekeza 35. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damiano Chita kuchokera ku Holy Rosary Likuni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane Oyera. Munthu okonda nzake amakhala mkuwala. Pakutsata malamulo a Mulungu ndi pamene tingatsimikize kuti timadziwa. Munthu akamati ine ndimadziwa Mulungu, koma chikhalire chosatsata malamulo ake, angonama ameneyo, ndipo mwa iye mulibe choona. Koma munthu akamasunga mawu a Mulungu, pamenepo chikondi cha Mulungu chafikadi pake penipeni mwa iyeyo. Chotitsimikizitsa kuti tili mwa iye ndi chimenechi: munthu akamati amakhala mwa Mulungu, zochita zake zizilingana ndi zimene Yesu ankachita. Inu wokondedwa, sindikukulemberani lamulo latsopano koma lakale lomwe lija, limene mwakhala nalo kuyambira pachiyambi. Lamulo lakale lomwe lija ndi mawu amene mudawamva kale, komabe ndi lamulo latsopano limene ndikukulemberani. Zimene lamuloli likunena zidachitikadi mwa Yesu, ndipo zikuchitikanso mwa inu. Pajatu mdima uli kutha ndipo kuwala kwenikweni kwayamba kale kuti igwe. Munthu akamati ali mkuwala, komabe kumadana ndi nzake, akali mu mdima ameneyo. Koma munthu wokonda nzake amakhala mkuwala, ndipo mwa iye mulibe chokhumudwitsa. Munthu wodana ndi nzake ali mu mdima, ndipo akuyenda mu mdima, sadziwa kumene akupita, chifukwa mdima wamudetsa maso ake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhaleso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Kenaka idafika nthawi yoti Yosefe ndi Mariya achite mwambo wa kuyeretsedwa potsata malamulo a Mose. Tsono mwanayo adapita naye ku Yerusalemu kuti akampereke kwa Ambuye. Pajatu malamulo a Ambuye muli mawu akuti mwana aliyense wamamuna woyamba kubadwa apatulidwe kuti akhale wawo wa Ambuye. Adakaperekanso sembe potsata malamulo a Ambuye akuti apereke njiwa ziwiri kapena maunda awiri. Ku Yerusalemuko kunali munthu wina dzina lake Simeoni. Anali munthu wolungama ndi woopa Mulungu. Ankayembekezera nthawi yoti Mulungu adzapulumutse Aisraeli, ndipo Mzimu Woyera anali naye. Mzimu Woyerayo adamuwululira kuti sadzafa asanaone mpulumutsi amene Mulungu adalonjeza. Tsiku lina Mzimu Woyera adamulamula kuti apite ku nyumba ya Mulungu. Makolo a Yesu adalowanso m'nyumbamo ndi mwana wawoyo kukanchitira mwambo potsata malamulo a Mose. Pamenepo Simeoni adalandira mwanayo m'manja mwake
nayamba kutamanda Mulungu ndi mawu akuti, Ambuye, tsopano mundilole ine mtumiki wanu ndipite ndi mtendere, pakuti mwachitadi zija mudalonjezazi. Ndi maso angawa ndachionadi chipulumutso chimene mudakonza kuti anthu a mitundu yonse achione. Mwapereka kuwala kodzawunikira anthu a mitundu ina, kodzakhala ulemerero wa anthu anu a Israeli. Atate ndi amayi a mwanayo ankangodabwa nazo zimene Simeoni ankanena za mwanayo. Kenaka Simeoniyo adawadalitsa nawuza Mariya mayi wa mwanayo kuti, mwanayu Mulungu amuyika kuti Aisraeli ambiri adzagwe, ambirinso adzadzuke chifukwa cha iyeyu. Adzakhala chizindikiro chochokera kwa Mulungu, chimene anthu ambiri adzatsutsana nacho, kuti choncho maganizo amene ali m'mitima ya anthu ambiri adzaonekere poyera. Ndipo inunso mayi, chisoni chidzabaya mtima wanu ngati lupanga. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero mawu a Mulungu akutilankhula mwamphamvu, makamaka mawu oyamba ochokera mkalata yoyamba ya Yohane, amene akutitsimikizira kuti pakutsata malamulo a Mulungu ndi pamene tingatsimikize chikondi chathu kwa Mulungu. Ife ngati Akhristu amene pakulandira ubatizo tidasanduka ana ake a Mulungu, timenena kuti nthawi zonse zochita zathu, zolankhula zathu zizigwirizana ndi Yesu Khristu amene timamlalika. Kodi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku zimagwirizana ndi Chikhristu? Timachita zimene Mulungu amafuna? Tidzaona kuti pali anthu ambiri amene timapemphera tsiku ndi tsiku, timapita ku chalichi, nthawi zonse timapezeka ku nyumba ya Mulungu, tili m'magulu osiyanasiyana a mu mpingo. Koma kodi kutekeseka kumene timatekeseka ndi za Mulungu? Kodi zochita zathu zimagwirizana ndi kupemphera kwathu? Choncho Yohane lero akutidzudzula mwamphamvu tonse kuti ngati timatsatadi Mulungu, ngati timanenadi kuti tikukonda Mulungu, tiyenera kuti tizichita zofanana ndi zimene Mulungu amafuna. Pakati pathu pali kusowa chikondi, pakati pathu pali kusowa mtendere, pakati pathu pali zochitika zosiyanasiyana zonyasa zambiri, pakati pathu pali katangale. Kodi zinthu zonsezi amene akuzipanga ndi ndani? Tidzaona kuti anthu omwewo amene akuchita zinthu zimenezi ndi anthu omwewo amene amapemphera. Mipingo ikubadwa tsiku ndi tsiku. Kuti tifike pa kampani, tidzaona kuti aliyense kuyambira bwana kufika kwa alonda, aliyense ali ndi tchalichi yake, aliyense amapemphera. Koma zimene zikuchitika pa kampani ndi anthu omwewo amene tsiku lililonse amapemphera ndi zinthu zosagwirizana ndi anthu amene amadziwa Mulungu. Malo ambiri ogwira ntchito kapena opempherera mukuchitika katangale osiyanasiyana. Anthu ambiri akuponderezedwa. Kodi opanga zimenezi ndi ndani? Anthu opemphera. Tsono tiyeni nthawi zonse abale anga okondeka, makhalidwe athu azigwirizana ndi Chikhristu chathu. Ndipo Chikhristu chathu tichinyamule ndi kuyenda nacho kulikonse. Malo athu a business
tipite nacho Chikhristu ndi kukachita mofanana ndi zimene ife timakhulupirira. Kaya ndi kuntchito, kaya ndi kumasewero kumene, tichite zonse monga ife anthu okhulupirira. Tikaona tsiku ndi tsiku zimene zikuchitika mu dziko lathu, zambiri zikumaopsa. Ndikumadzifunsa kuti zimenezi wapanga ndi munthu? Pamene tiwerenga nyuzi kaya kumvetsera nkhani, nthawi ndi nthawi kukukhala nkhani zakuphana, munthu kupha munthu mnzake, nkhani zakuba mwaumbanda, nkhani zakatangale. Zonsezi akuzipanga ndi anthu amene tsiku lililonse pa Sabata amalawirira kukapembedza Mulungu. Choncho mawu a Yohane alowe ndithu m'mitima mwathu. Kenaka tikaona mu Uthenga Wabwino, abale anga okondeka, tikukumana ndi munthu mmodzi amene adalonjezedwa ndi Mulungu kuti sadzafa asadaone mpulumutsi. Ndipo Mzimu Woyera kumutenga ndi kupita naye ku nyumba ya Mulungu kumene Mariya, Yosefe ndi mwana Yesu adapita kuti makolo ake akampereke ku nyumba ya Mulungu. Simeoni ataona kuti zakwaniritsidwa zimene Mulungu adamulonjeza, akuyimba nyimbo yoyamika Mulungu kuti Ambuye, tsopano muloleni mtumiki wanu apite ndi mtendere. Waonadi zija zimene inuyo mudamulonjeza zija. Simeoni akuonetsa mtima wothokoza, akuonetsa mtima wokhutira ndi zimene Mulungu wamuonetsera. Inuyo ndi ine, abale anga okondeka, sitinganame pano kuti moyo wathu wa tsiku ndi tsiku Mulungu sadationetseko madalitso ake. Mulungu akutidalitsa tsiku ndi tsiku, mphatso ya moyo, mphatso ya maphunziro, mphatso ya machiritso, mphatso ya banja, mphatso ya ana. Mulungu amapereka madalitso ake kwa anthu mosiyanasiyana komanso mochuluka. Kodi monga Simeoni timakhala pansi ndi kuyamika Mulungu, kuonetsa mtima wokhutira pa zimene Mulungu wationetsera? Alipo akhristu ambiri amene sayamika. Tilipo anthu ambiri amene sitithokoza. Ndipo chifukwa chakuti sitiona madalitso amene Mulungu watipatsa ngati madalitso, timakhala anthu odandaula nthawi zonse. Tayiwala kuti pamene tikudandaula tili ndi moyo wamphamvu, pamene wina akulephera kupuma ku chipatala. Tayiwala kuti pamene tikuvutika ndi vuto ili, wina alinso ndi mavuto ake kwina. Abale anga okondeka, tiyeni tizipita pamaso pa Mulungu ndi mtima wothokoza. Simeoni akukhutira ndi zimene Mulungu wamuchitira. Inuyo ndi ine, Mulungu amatichitira zazikulu. Mulungu akutichitira zamphamvu. Ndiye amene watifikisa tsiku la lero. Tizikhala anthu oyamika pamaso pa Mulungu. Munthu amene saona konse kuti wadalitsidwa, ndipo amene amafananiza madalitso ake ndi anthu ena, ndi munthu wovuta kwambiri kuti athokoze Mulungu. Tiyeni monga Simeoni tiyang'ane madalitso athu zimene Mulungu watichitira, ndipo tizimba nyimbo yothokoza nthawi zonse. Amen.